consonant rai nga. Ndai tara dan n lawm ai gaw, nsen du wa na ndai, hpa baw ngu mi mung n chye na ndai, dai hpe ngu mi ngu, chye na sai, tara dan nsen shalat ai ga hkum ni ngu ndai. Ndai yawng yaw da gaw laika kanu ni, ndai laika kanu ni 50 nga hta na, kra, kya, Dai zawn rai nga, masha 40 teng ning gaw dai hku ka ai, dai gaw hpa ga matut, ga jahka, ga makoi, n mai bang ai, n bang ra ai, chye sai e dai. Kai, nambat. Dai gaw, na lawm ai arung arai ni a mying, na n lawm ai arung arai ni a mying ngu mying ai ga nga ai. Ndai gaw, na hte seng na tsun nga ai majaw, na lawm hkra lawm ai ga hkum ni hpe kata da hku hpe, nbung nga gaw, hpa baw rai jang, mying ni ai, sara sarama ni hpe taw la ga, sara mawan la ga. Chye lu i, nhkung jan re, nang dap kau nga sha re i, htinggaw mying gaw Nding ni re, shaga mying gaw Hkawt Nu nga ai lu ai. Shi mung e, laili laika kaw ngai myit lawm ai sha na langai re. Chye mung, ndai kaw ka da ai hpe yu ai shaloi gaw, ga yi ga la ngu ai a lachyum hpe ka da ai hpe mu lu na re. Ngut, njin, ngut gaw hpa rai, ga yi, njin gaw ga la. Ngut ngu gaw, bungli galaw ngut shi seng, at seng gaw. Dai hku chye na lai ya mi, sa mi, sa. Jinghpaw kasa na yu i? Hkaw tsun mu. Hkaw tsun mu. N na yu ai. Hkaw tsun mu. Shawng nnan Jinghpaw kasa gaw, kwa jau ni yawng grau chye ai, anhte Catholic nawku hku na shapraw ai laika i, dai ni kaw na shawng dinghtum ai kaw lawm ai re.